Kua tata ki te 50 tau nō te wā ka kawea te petihana reo Māori ki Pāremata. Koirā te petihana i whakaoho i te motu whānui kia whakarauora i te reo ki ngā moka katoa o Aotearoa. Nā, ko tā Te Karere i roto i tēnei pūrongo pōti motuhake, he kōrero ki ngā toa tauā o te reo o Te Tai Hauāuru ki te kite he aha ō rātou manako nui mō te reo mai te kāwanatanga hou. Kia titiro ake tātou. Ko te reo te mauri o te mana Māori, te reo e poipoi nei i tēnei whakareanga. Ki tēnei kaupapa, ki Mana Tamariki, kei te tino ora te reo Māori. Heoi, ko tā tēnei raukura, kaiako anō hoki, arā tonu ngā wero e tāmi tonu nei i te reo Māori. Ehara i te mea e ora rawa ana, ā, he mahi nui tonu kia ora tonu, ā, āe, ehara i te mea e māori noa ana te rere o te reo i tēnei wā. Nō te tau 1972 tuku atu te petihana reo Māori ki te kāwanatanga, me te aha e mihia ana tēnei ahorangi i te aumangea o tērā hunga, heoi, hei tāna he mahi tonu tā te kāwanatanga kia whakamana i taua ōhākī. O ki te hoki whakaaro ki te tau 72, ā, te tau i kawe atu ai tērā petihana reo Māori ki te Whare Paremata, arā atu anō pea ngā kōeketanga kua eketia e te Māori mō te mana o te reo Māori. Kia hiwa rā tēnei pito, kia hiwa rā tērā pito. Arā atu anō ngā pikitanga me āta kōkiri atu kia ea ai ngā tūmanako, ngā wawata o tērā hunga nō rātou i te tau 72 i wawatatia ai he ao hou mō te reo Māori. Kei te kite atu i te pito mata, engari me kī pēnei au, me whakapau kaha anō pea te kāwanatanga kia tino whakatinana i tā rātou e mea nei mō te mana o te reo Māori. Ka mate, ka mate! Ahakoa ko wai te kāwanatanga te Oketopa, e āki ana a Jury i a rātou kia pupuru tonu ki ngā haepapa o te Tiriti o Waitangi. E mea nei i roto i te atikara tuarua ka mātua tiakina te mana o te reo Māori, te mauri o te reo Māori hei taonga puiaki. Nō reira, ko te tino āwangawanga, ka pēwhea mehemea ka, ka iti pea te tahua pūtea ki te reo Māori? He kupu āki tā ēnei arero reo Māori ki ngā kaitono katoa. Me, me kaua e huri tuara ki ngā hiahia kei ngā hāpori, kei ngā kura pēnei i a Mana Tamariki nei, otirā ngā kaupapa reo Māori. Tōku wā tuatahi tēnei ki te pōti, ā, nō reira, mōku, ki ōku nei whakaaro ka pōti ahau mō tētahi pāti, tētahi kāwanatanga ka hāpai ake i ngā āhuatanga o te reo Māori ki tēnei whenua. 24 miriona tāra i matapaetia e te kāwanatanga i tēnei tahua pūtea mō te reo Māori me ngā kaupapa reo Māori, ā, ko te manako ka pūmautia taua tahua, ka pīkau rānei a muri ake i te kōwhiringa pōti. Regan Paranihi, Te Karere.